se lève la vie et de la chute la résurrection. Christ, Alléluia, nous te chantons, Alléluia, Alléluia, Alléluia. Psaume 45. Ne craignez pas, dites à mes frères d'aller en Galilée, c'est là qu'ils me verront. Alléluia, Alléluia. Ne craignez pas, dites à mes frères d'aller en Galilée, c'est là qu'ils me verront. Alléluia, Alléluia. Dieu est pour nous refuge et force, secours dans l'angoisse toujours en fer. Aussi ne craindrons-nous si la terre est changée, si les montagnes chancellent au cœur des mers. Lorsque rugissent les bouillons de leurs eaux et que tremblent les monts à leur soulèvement. Avec nous le Seigneur Sabaoth, citadelle pour le Dieu Jacob. Un fleuve sanctifie les demeures du Très-Haut, ses bras réjouissent la cité du Seigneur. Dieu est en elle, elle ne peut chanceler, Dieu la secourt au tournant du matin. Les peuples réfléchissent et les royaumes chancelent, il élève leur voix, la terre se dissout. Avec nous le Seigneur Sabaoth, citadelle pour le Dieu Jacob. Allez contempler les hauts faits du Seigneur, lui qui remplit la terre de stupeur. Il met fin aux guerres jusqu'au bout de la terre, l'arc il l'a rompu, la lance il l'a brisée. Arrêtez, connaissez que moi je suis Dieu, exaltez sur les peuples, exaltez sur la terre. Avec nous le Seigneur Sabaoth, citadelle pour nous le Dieu Jacob. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ne craignez pas, dites à mes frères d'aller en Galilée, c'est là qu'ils me verront. Alléluia, Alléluia. Psaume 92. Dieu règne vêtu de majesté, le Seigneur s'est vêtu de puissance. Dieu règne vêtu de majesté, il a loué la puissance à ses mains. Tu fixas l'univers inébranlable, ton trône est fixé dès l'origine. De tout temps, c'est toi le Seigneur. Les fleuves déchaînent leur voix. Les fleuves déchaînent, Seigneur. Les fleuves déchaînent leur fracas. Plus que la voix des sources innombrables. Plus superbe que le sacre de la mer. Le Seigneur est superbe dans les hauteurs. Tes volontés sont vraiment infaillibles. La sainteté, sa
Cantique d'Anne, page 252. Mon cœur bondit de joie pour le Seigneur, mon front se relève pour mon Dieu. Ma bouche se rit de mes rivaux, oui, j'exulte en ton salut. Le Seigneur est le Dieu du savoir, ce qu'il a fait dans l'ordre. L'arc des forces brise, mais les chétifs ont la vigueur pour ceinture. Les revues s'embauchent pour du pain, les ouvriers n'ont plus à travailler. Quand la stérile enfante cette fois, la femme en fils se flétrit. Le Seigneur fait mourir et fait vivre, il fait descendre aux enfers et en ramène. Le Seigneur appauvrit et enrichit, il abaisse mais aussi il relève. De au ciel il retire le faible, et du fumier il relève le pauvre. Pour l'asseoir au rang des princes, lui a signé un trône de gloire. Car au Seigneur sont les colonnes de la terre, sur elle il a posé le monde. Il veille sur les pas de ses amis, mais les impies disparaîtront dans les ténèbres. C'est les malins de la force triomphent, les rideaux du ciel seront brisés. Le Très-Haut trône dans les cieux, le Seigneur juge les lointains de la terre. Il donne puissance à son roi, il relève le front de son Christ. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 150. Christ est ressuscité des morts. Alléluia. Christ est ressuscité des morts. Alléluia. Alléluia, louez Dieu dans son sanctuaire. Louez-le au firmament de sa puissance. Louez-le en ses œuvres de vaillance. Louez-le entre sa grandeur. Louez-le par l'éclat du corps. Louez-le par la harpe et la cithare. Louez-le par les cordes et les flûtes. Louez-le par la danse et les tambours. Louez-le par les cymbales sonores. Louez-le par les cymbales triomphantes. Par tous ceux qui le respirent.
De Romanos le Mélode au VIe siècle, proclamer la bonne nouvelle à toute la création. Une fois pour toutes, je dis à mes saints, allez dans le monde entier, et des nations et des royaumes faites des disciples. Car tout m'a été remis par celui qui m'a engendré, le monde d'en haut comme celui d'en bas, dont j'étais le maître même avant d'avoir pris chair. Maintenant j'ai pris possession de ma royauté sur tout l'univers, et en vous j'ai un conseil des ministres sacrés, moi qui seul connais le fond des cœurs. Allez vers toutes les nations, ayant jeté en terre le grain du repentir, arrosez-le de vos enseignements. En écoutant ces mots, les apôtres se regardaient les uns les autres en hochant la tête. D'où nous viendront la voix et la langue pour parler à tous? Qui nous donnera la force de lutter avec les peuples et les nations comme tu en as donné l'ordre? Nous qui n'avons ni lettres ni culture, humbles pécheurs que nous sommes, toi qui seul connais le fond des cœurs. Ne vous tourmentez plus dans vos cœurs, que l'ennemi ne trouble pas votre esprit. Ne pensez plus comme de petits enfants. Je ne veux pas vaincre par la force, c'est par les faibles que moi je l'emporte. Je ne recherche pas ceux qui philosophent, j'ai choisi ce qu'il y a de fou dans le monde, moi qui seul connais le fond des cœurs. Allez donc vers toute la création, arrosez de vos enseignements le grain du repentir que vous avez semé. Veillez à ce que nulle âme repentante ne reste hors de votre filet. Je me complais en ceux qui reviennent à moi, comme vous le savez, vous aussi. Ah, si même celui qui m'a trahi était revenu à moi après m'avoir vendu. Effaçant son péché, je l'aurais réuni avec vous, moi qui seul connais le fond des cœurs.
Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. Ressuscité de grand matin, le premier jour de la semaine, Jésus apparut d'abord à Marie-Madeleine, de laquelle il avait expulsé 7 démons. Celles-ci partirent annoncer la nouvelle à ceux qui, ayant vécu avec lui, s'affligeaient et pleuraient. Quand ils entendirent qu'il était vivant et qu'elle l'avait vu, ils refusèrent de croire. Après cela, il se manifesta sous un aspect inhabituel à 2 d'entre eux qui étaient en chemin pour aller à la campagne. Ceux-ci revinrent l'annoncer aux autres, qui ne les crurent pas non plus. Enfin, il se manifesta aux 11 eux-mêmes pendant qu'ils étaient à table. Il leur reprocha leur incrédulité et leur endurcissement parce qu'ils n'avaient pas cru ce qu'il l'avait vu ressusciter. Puis il leur dit: allez dans le monde entier, proclamez la bonne nouvelle à toute la création. Le Christ est ressuscité des morts. Par sa mort, il a vaincu la mort. À ceux qui sont dans les tombeaux, il a donné la vie. Le Christ est ressuscité des morts. Par sa mort, il a vaincu la mort. À ceux qui sont dans les tombeaux, il a donné la vie. Le Christ est ressuscité des morts. Par sa mort, il a vaincu la mort. À ceux qui sont dans les tombeaux, il a donné la vie. Le Christ est ressuscité des morts. Par sa mort, il a vaincu la mort. À ceux qui sont dans les tombeaux, il a donné la vie. Pour notre joie, tu es ressuscité, et la nuit, comme le jour, illumine. Pour notre joie, tu es ressuscité, et la nuit, comme le jour, illumine. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite la force et le salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre force et prophète. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Seulement tu es à notre Père Abraham, de lui donner d'affranchir la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servirons en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Dans ton gloire,
dans un même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Seigneur. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Dieu qui donne sans cesse ta grâce pour augmenter le nombre de tes enfants, veille sur ceux que tu viens d'agréger à ton peuple. Ils ont pris naissance dans le baptême, qu'ils soient revêtus de l'immortalité du Christ pour se présenter à la table de ses noces. Lui qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.